Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju hpring ai manap rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai kabu gara hkam ja ai chyeju gaw tun nawng e hkam la lu nga u ga law. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Wudang ntsa na ga 97 hta na nambat 2 hpe bai anhte dai hpawt rau sha anhte hkam la ga. Rai gaw, nambat 1 hta gaw dai ni Yesu Hkristu gaw mara raw ya na lam hte seng nna tsun da ai. Nambat 2 hta gaw dai ni Yesu Hkristu hpa baw bai tsun da, hpa baw bai htet da ai ta nga jang e, shawng nnan Chyum laika langai hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Yawhan laika daw kaba 19 kaji 26 hte 27 hpe hti na. Dai majaw Yesu gaw kanu hte shi tsawra ai sape makau e tsap nga ai hpe mu wu yang, kanu hpe, "Numsha e, ningsha hpe yu u," ngu wu ai. Dai sape hpe mung, "Ningnu hpe yu u," ngu wu ai. Dai shani kaw nna dai sape gaw Yesu a kanu hpe shi a nta e woi tawn da wu ai. Jang gaw, ndai kaw gaw hpa baw bai tsun ai ta nga yang, dai ni anhte shada da e madi shadaw hkat nga na matu, shada da anhte karum hkat nga na matu, galoi mung shada da anhte yu lanu lahku hkat nga na matu, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Jang gaw, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw jen noi hkrum da ai aten hta e, shi yu dat ai shaloi shi a makau hta e, shi tsawra ai sape hte kanu tsap nga ai hpe mu ai. Dai aten hta Yesu Hkristu gaw tsun ai, kanu hpe tsun ai, "Numsha e, ningsha hpe yu u." Dai ni ndai gaw n-ga mi hku na bai tsun n ga nga yang, dai ni nta masha ni hpe shadum da ai, nta masha ni hpe tsun da ai ga rai nga ai. Anhte shada da a matu, anhte shada da galoi mung yu lanu lahku bausin nga na matu, yu lanu lahku karum matum hkat nga na matu, dai ni anhte shada da a matu, dai ni nta masha ni a matu ndai ga hpe Yesu Hkristu gaw num htet da nga ai. Dai ni hpa majaw da nga yang, kalang marang dai ni anhte kashu kasha ni mung, kanu kawa ni hpe n gawn n sawn rai nna, n yu mat ai aten ni nga ai. Dai zawn sha, kanu kawa ni mung, dai ni tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga lam hta e lam woi ai, yu lanu lahku ai lam n nga sha, tinang myit ra ai lam hpe madung da na asak hkrung ai kanu kawa ni mung law law nga ai. Dai majaw, dai ni ndai gaw, dai ni anhte shada da hta e, langai hte langai galoi mung dai Madu a mungga hta shada da shadaw shangang hkat let, shada da galoi mung yu lanu lahku nga na matu, dai ni ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai re. Jang gaw, dai sape shi, Yesu tsawra ai sape gaw, dai shani kaw nna, Yesu a kanu hpe shi a nta e woi tawn da wu ai. Dai shani kaw na, Yesu Hkristu a ga na ai shani kaw na, "Ningnu hpe yu u," ngu ai ga na ai shani kaw na, dai shi tsawra ai sape gaw, Yesu a kanu Mari hpe e, dai ni nta e woi tawn da ai, shi a nta kaw woi tawn da ai, shi karum ya ai, shi lanu lahku ya ai ngu hpe dai ni anhte ndai chyum mungga hta e anhte mu lu ai re. Jang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai prai na asak hkrun lam hta mung, langai hte langai anhte ni mara mu hkat na matu n re, langai hte langai gawng kya ai wa nga na, langai hte langai a gawng kya ai lam n bung ai, myit kaji garan ai aten nga na, myit daw myit hten ai aten nga na, shinggyim masha re ai majaw, pyaw ai aten nga na, yak hkak ai aten nga na, rai timung, kaning re ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte ni rau gaw, galoi mung, dai Madu a mungga hta anhte ngang ngang tsap let shada da, nang shoi ngai sha n nga ai sha, ra ai lam hta shada karum madi shadaw hkat nna, shada da ngai hte ngai yu lanu lahku nga na matu re ai. Dai gaw Yesu Hkristu gaw tsun da ai, shi tsun da ai, nambat 2 ngu na ga gaw, tinang a htingbu manang, tinang a dum nta masha ni, shada da ngai hte ngai, galoi mung yu lanu lahku nga na matu, dai ni anhte hpe shadum da ai re. Dai ni anhte kasha ni mung, dai ni tinang a kanu ni hpe e, tinang a kawa ni hpe e, kaning ma rai yang rai taw u ga, anhte ni n yu mat ai lam, tawn kau da ai, kabai kau ai, n gawn n sawn di lam n nga sha, tinang a kanu kawa ni hpe naw nga taw nga ai ahkying aten hta sha gaw, dai ni anhte ra rawng ai lam, shut ai lam ni nga na re, rai timung, dai ni anhte hku na gaw, dai kanu kawa hpe galoi mung n shut ai sha, lam shagu hta e anhte gaw, dai Madu myit ra ai lam hku na anhte hkan nang na matu re. Dai zawn sha kanu kawa ni mung dai ni anhte a kashu kasha ni hpe e, dai Karai a mungga lam hta lam woi let, lam shagu hta e, dai Madu myit ra ai lam hta anhte yu lanu lahku nga na matu re. Dai majaw Yesu Hkristu wudang ntsa kaw tsun ai nambat lahkawng ga si gaw, dai ni anhte rau shada a matu, nta masha ni a matu re ai. Grau nna gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a matu rai nga ai. Shada da anhte langai hte langai, galoi mung dai Madu a mungga hta asak hkrung nna, shada madi shadaw hkat nga lu na matu tsun da ai. Dai ni Mari hpe mung dai Yesu tsawra ai sape wa gaw shi a nta hta woi tawn da ai. Dai zawn sha dai ni anhte langai hpe mung, shada da anhte langai hte langai ra rawng ai lam, gawng kya lam ni law law nga na, dai hpe anhte mara shagun hkat taw hku na, mara mu hkat taw hku n re sha, gawng kya ai lam nga yang, anhte shada da madi shadaw na, dai Madu a myit ra ai, mai kaja ai lam hta matut na anhte ni hkawm sa wa na matu re ai. Dai majaw dai ni anhte shada da hta mung, dai ni galoi mung madi shadaw yu lanu lahku ra ai. Dai ni anhte Hkristan hpunau ni shada, anhte gawng kya ai lam ni nga na, ngai gawng kya ai lam nga yang mung, shadum rau madi shadaw lanu lahku let, nang gawng kya ai lam nga yang mung, anhte yawng rau sha myit hkrum ai hte, dai gawng kya ai lam hpe rau madi shadaw nna, dai Madu a mai kaja lam hta anhte shada da lanu lahku hkat na matu re ai. Anhte Hkristan hpunau ni, kamsham ai kashu kasha ni, anhte yawng rau hkra, dai Madu hta galoi mung myit hkrum nga na matu re, myit hkrum nga na matu. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai gaw, yu lanu lahku na matu re ai. Nambat lahkawng, dai majaw numsha e, ningsha hpe yu, kaba ai ni hku na, kanu kawa ni hku na mung, tinang a kasha ni hpe yu ra ai zawn, dai ni anhte kashu kasha ni hku na mung, dai ni tinang a kanu kawa ni hpe galoi mung yu ra ai. Tinang lu wa lawm wa aten kanu kawa ni hpe n gawn n sawn, kabai kau da na matu n re. Yak hkak ai aten hta kanu kawa ni hpe kau da na matu n re. Shada da, pyaw ting yak ting rau, dai ni anhte ni ta gindun na matu re ai. Dai ni anhte Hkristan hpunau ni, kamsham ai kashu kasha ni anhte shada da mung, langai hte langai, pyaw ai aten hta rai timung, yak ai aten hta rai timung, jam jau ai aten hta rai timung, hkrap ngu hkrap ngoi aten hta rai timung, shada hta shingdu n kayin ai sha, galoi mung myit hkrum myit ra, shada hta galoi mung dai mungga hta shada n-gun jaw let, rau ta gindun let matut na asak hkrung na matu re ai. Kaga ga anhte hka mat na matu, bra mat na matu n re, myit hkrum ai hte ta gindun nna, dai Madu a man hta e, dai Madu a mungga hta anhte yawng hkra hte gaw, shada da yu lanu lahku madi shadaw let rau sha ta gindun let sak hkrung na matu re ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw tsun ai ga hkaw nambat langai gaw, hpyen ni hte seng ai shada tsawra na matu anhte hpe tsun da sai. Tinang a hpyen wa hpe mung dai ni tsawra na matu, mara raw ya na matu anhte hpe tsun da sai zawn, nambat lahkawng hta gaw, dai ni anhte kamsham sai anhte kashu kasha ni, Hkristu hta anhte nta masha ni yawng hkra hte gaw, shada da nang shwe ngai sha, garan ginhka ai lam n nga ai sha, shada da myit hkrum myit ra lam shagu hta, langai wa gawng kya yang, langai wa madi shadaw rai nna, lam shagu hta dai Madu a man hta rau ta gindun let, asak hkrung na matu re ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte mungga hkam la na la sai yawng hkra hte mung, shada da anhte galoi mung e, dai Madu a tsawra myit hta anhte lanu lahku let, shada da madi shadaw let, dai Madu a myit ra ai man hta dai ni anhte Hkristu hta nta masha ni, anhte kamsham ai kashu kasha kahpu kanau ni yawng hkra hte gaw myit hkrum myit ra, ta gindun let, shada da madi shadaw let, asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga law.